Le quinquana. Comme ça, on dirait juste un crocodile un peu musclé, mais en fait, quand on le met à côté d'un homme, ça donne ça. Alors, on peut se dire que ça fait très longtemps qu'il a disparu, mais en réalité, les premiers hominidés qui sont arrivés dans le Sahul, enfin dans le continent australien quoi, il y a environ 50 000 ans, et ben ils ont cohabité avec le quinquana pendant environ 10 000 ans. Mais si vous voulez en savoir plus sur la conquête de l'homme et des animaux les plus fous qu'il a pu croiser, vous pouvez aller voir ma vidéo qui est juste là. A tout de suite.